Любимые искренние детские песни, звонкие голоса, яркие костюмы. Детский ансамбль Тебесюм провел отчетный концерт, чтобы показать свои успехи. Для детей это возможность выступить на сцене в торжественной праздничной атмосфере. Biz köremiz, ne qadar bizim balalarımız öse, aynı vaqtında ana tilinde başlaylar laf etmege, yır vastasınen. Biz daima çağıramız, şöyle bayramlar bizim balalarımız içün çoq olsun, çünki şu bayramlarda olar bek faydalanalar, öz adetlerini ögreneler, öz adet ile keçireler bayramnı ve bizim asıl da İstegimiz, arzu-niyetlerimiz, şu balalar bizim yapqan işimizni devam etsinler. Концерт состоялся в родных стенах ансамбля, но выступление от этого не менее ответственное. Ведь среди зрителей сегодня самые близкие – родители, бабушки и дедушки, братья и сестры, которые переживают не меньше юных артистов. Meni oğlum ve qızım qatnay bu ansambl bu ansamblge üç yıldan berli. Pek quvanamız, ana tilini ögrenemiz, yırlaymız, çıqışlarda bulunamız. Yaqında Sarabuzde çıqışta bulundıq, pek quvandıq, balalarımız pek quvana öyle tedbirlerde iştirak etmege. Çoq güzel balalar içün bayram, Server ağamız mına yaptı. Biz da qıznen keldik ve elbette, inşallah, qızım da yırlacaq. Çünki men de mana böyle balalıqtan başladım, inşallah, bizim balalar da böyle olacaq. Детская вокальная студия Тебесюм работает при крымско-татарском фольклорном ансамбле «Крым» много лет. Сейчас здесь занимаются три группы детей с 5 до 17 лет. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı adamlarım, Hoş keldiñiz evime, sizge candan sevinem. Bahtımnı bilgen olsam, Göñül bermezdim saña. Я уже три года занимаюсь в ансамбле Тебесюм, и мне очень нравится петь. Мне нравится песня Бозторğay, Ocam, ну, наша, которую я пела сольно с, с Эмилией. Я люблю петь. Петь это моя судьба почти. Мне нравится Qartbabam, bitam, anam. Еще мне нравится Bir zamanda bar eken. Я занимаюсь пением три года. Э, вот. И я, ну, мне очень нравится петь. Ну, я пою чисто для себя. С каждым воспитанником руководитель Тебесюм, известный певец и композитор Сервер Какура, старается заниматься индивидуально, чтобы раскрыть талант и способности ребенка. Asıl da bu ocalıqnıñ işi, balanı tartmaq, sevindirmek, bu yır vastasınen yırğa alışmaq, halq yırına alışmaq, demek, bular büyük sevgi ile qatnaylar ve daima maña aytalar, bunı yırlayıq, bunı yırlayıq, bunı yırlayıq, böyle. На отчетном концерте юные певцы получили подарки от родителей и родного ансамбля, а также медали Тебесюм за свои успехи.